Une récompense en argent pour chaque Danois tué. Votre chair servira de palier dans nos champs. Félicitations, tu as triomphé d'elle. Fais ce que bon te semble, Seigne du Fumier. C'est Eivor qui t'a battu. Tu as combattu avec allant et honneur. Je le ferai, si tu as bu. Très bien. Alors qu'on l'emmène. J'ai tenu ma promesse. Je compte sur toi. Tu nous as rendu un grand service, Eivor. Entendu. Je vais vite ramasser le butin. Ce sont les marques des anciens, les Issou, les dieux engendrés par les dieux. J'ai déjà vu ça quelque part. Je connais ces mots. Qui se tient sur un seuil doit prendre soin de regarder alentour. Car qui sait quels ennemis se tiennent au-delà. J'ai déjà franchi cette porte une fois. Avec Sigurd. Dans un rêve. Pas une fois. Un millier de fois. Un millier ? Qu'est-il écrit, Sigurd ? Cela te dit quelque chose ? Oui, mais les mots sont embrumés, dans l'ombre, et pourtant je ressens leur signification. Et le frêne, je vois le grand arbre de vie. Ses branches touchent le ciel, ouvrant la voie. C'est ce que tu avais promis, Basim.
tout ce que tu as prédit est vrai. Eivor, je suis bien plus que ce que je parais. Tellement plus. C'est de la magie maléfique. Non. Elfred s'en vient. Le roi Elfred. A-t-on le temps de s'échapper? Les hommes sont épuisés. Je vais m'exprimer. On n'a pas la moindre chance. J'ai cru comprendre, roi Elfred, que ton nom n'était guère apprécié ici, en Mercie. Pourtant, je suis assez près du Wessex pour entendre mes louanges de l'aube au crépuscule. Alors regagne tes sujets en pamoison, et laisse donc les affaires de la Mercie aux Danois. Pas avant que vos champs de guerre païens ne se soient éloignés. Repose à marcher, Seigneur. Tu me joins. De grâce. Pas de m'espace. Réglons ceci tout de suite, sire. Échangeons des hommes. Mon meilleur guerrier contre le tien, en gage de paix. À la suite de quoi vous quitterez la Mercie, et nous nous replierons au nord de Luz. Des conditions honnêtes. Wolfrich. Mon thane de guerre. Tu vas rejoindre Gaedrich. Qui m'envoies-tu? Jarl Sigurd, je me propose. Merci, Basim. Roi Elfred, un instant. Est-ce toi, Fulke? Tu les accompagnes? En effet, monseigneur. Afin de reprendre des mains d'Edwin ce qui m'appartenait de droit. Sigurd est le seul dont tu aies besoin. Il vaut plus que 20 hommes ordinaires. Car il est le fils d'un roi. Vipère traîtresse. Et ses hérésies sont très graves, monseigneur. Il se proclame être un dieu vivant. Je t'étriperai, maudite troll. Assez. J'accepte de te rejoindre, roi Elfred. Car ma destinée n'est pas de mourir de ta main. Sigurd. Sachez que le Seigneur notre Dieu vous observe tous. Cet homme est dangereux, mon roi. Laisse-moi le tenir. Comme tu voudras, mais fais preuve d'égard. Tous les dieux, Basim. C'était quoi, ça? Je vais les épier. Ils ne s'échapperont pas.